Nyob zoo ntawm no yog hnub tim 17 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020. Lub sij hawm no kuv yuav los hais ib txog sab sij huam nyob rau lub teb chaws Nplog, nyob rau lub nroog Moos Moj thiab lub nroog Npaus Lis Kham Xais ua ke. Lub Moos Moj no mas nws yog ib lub moos khwb rov qab mus rau hauv nroog Xeev Khuam lawm. Ho Npaus Lis Kham Xais no mas nws khwb rov qab rau puag nram Paj Xas nrad lawm no na. Ces zaj dab neeg no nws los mus nyob rau ntawm nruab nrab Moos Moj thiab Npaus Lis Kham Xais ntawd. Ces txoj sab sij huam no mas yeej vim yog thaum ub lub teb chaws Nplog no pib ua tsov ua rog ntawd ces txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tub ntxhais hluas uas yog nyob rau hauv Npab Loos Npab Vias hauv, ces tus tub tau mus ua tus tub rog lawm. Ces ntshuav tus ntxhais nyob ces tus ntxhais kho kho siab nco nco nws tus hluas nraug tas zog li thiab. Ces yog li ntawd nws tsis pom qab yuav ua li cas, ces nws thiaj li xav hais tias yog li ntawd nws yuav nce tuaj mus rau puag saum lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau thaj tsam ntawd, es kom seb nws puas pom qhov chaw uas nws tus hluas nraug mus ua tub rog ntawd nyob rau qhov twg, es nws yuav saib kom mus pom rau qhov ntawd thiaj zoo nws lub siab, thiab thiaj li yuav daws tau nws txoj kev nco nws tus hluas nraug no na. Mas ua nkauj ua nraug mas yog sib nco theem qhab naj mus txog npaum li no. Ces yog li ntawd nws thiaj li tuaj mus rau saum lub roob saud. Ces nws yog ib tug ntxhais hluas xwb, nws tsis paub npaj mov npaj dej haus. Ces thaum nws tuaj mus suam yaj saum lub roob saud tag ces nws thiaj tau pw saud los tsis taus lawm, tshaib tshaib plab ces nws thiaj tau tag lub neej txoj sia rau saud lawm. Ces yog li no tsoom neeg Nplog lawv thiaj li muab lub roob ntawd hu ua roob Phuv Nas Nuas no, ho peb tsoom Hmoob ces peb hu lub roob ntawd hu ua roob Phuv Nas Noos no na. Ces lub roob ntawd ces nyob npuab kiag sib npuas ciam rau ntawm Moos Moj thiab Npaus Lis Kham Xais ntawd kiag. Ces yog cov nyob rau nroog Moos Moj ntawd ces sawv daws yeej paub tag nrho lawm. Ces cov laus mas yeej paub lawm na, tab sis kuv hais no mas kuv tsuas yog hais rau cov hluas hluas uas hnub nyoog 25 xyoos rov qab hauv no xwb, es ho thov txim rau ntawm nej cov laus uas nej ho paub lawm, es kuv ho hais yog thiab ho hais tsis yog no los nej ho zam txoj kev dav pub rau kuv tus piav thiab na. Ces nws thiaj tag lub neej txoj sia rau saud lawm, ces sawv daws thiaj li muab hu ua roob Phuv Nas Noos thiab Phuv Nas Nuas no los ntawm peb ob pab neeg nyob rau hauv lub teb chaws Nplog yeej paub thoob plaws. Ces yog li ntawd txog rau ntawm tej lub chaw so pos los yog tej lub dawm neeg yuav so nce ib plag toj los nto plaws pos los yog li cas ntawd ces thiaj pheej txua ib co qau taws ncaj nraim rau tim lub roob Phuv Nas Noos los yog Phuv Nas Nuas ntawd lawm. Ces thaum ntawd yog hais tias lawv tuaj txog ntawd ces tsis hais yuav tuaj mus ua lag ua luam, lossis yog mus liaj mus teb, lossis yog yuav tuaj mus yos hav zoov tsham zoov tsham tsuag, tuaj mus plob nrhiav nqaij nruab nrag noj los kuj yog saib neej saib tsav los tag nrho tib si. Yog koj tuaj txog rau ntawd koj tsis txua ib qho khoom li ntawd fij rau tus ib nas no ces koj mus plob los yeej tsis ntsib nas ntsib noog na. Ho yog koj txua rau es koj hais tias koj tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus kom nws puav nqaij txwg nqaij laug me nas me noog los rau koj ntsis hneev ntsis phom no ces koj mus ces koj yeej mam, koj yeej tua tau nqaij rov qab los rau vaj los tsev los rau poj niam me nyuam noj. Ho yog koj mus koj tsis quav ntsej li no ces koj mus ces koj yeej tsis ntsib thiab yeej nrhiav tsis tau noj thiab. Ho yog cov yuav mus kev deb xwb dua txoj kev ntawd es ho yog tsis ua pauj li ntawd rau, tsis txua qau rau ces yuav ua rau koj mus tsis taus kev, tsuag leeg ceg, pom mob plab dias taub hau tej ntawd rau koj. na ces koj yeej yuav tau tsum txua fiv rau nws kom nws pov hwm pov yawm koj es koj thiaj li yuav mus kaj mus huv mus dawb mus zoo, nce toj zog loj nqis hav zog nchav no na. Es koj mus lag mus luam los koj txua rau, es koj hais tias koj mus kom tau no ces koj mus ces yeej tau raws li lub siab xav thiab no na, sawv daws thiaj txua li ntawd. Mas nyob rau sab teb chaws thaj tsam ntawm Npaus Lis Kham Xais ntawd thiab Mus Mauj ntawd mas cov teb chaws ze rau lub roob Phw Nas Nuas no mas sawv daws yeej txua cov qau yeej taw ncaj nraim rau tim lub roob lawm. Thaum ntawd kuv tseem yog me nyuam tub yaus xwb yeej pom txua ntsia ntsoov rau tim lub roob lawm os. Kuv tsis paub hais tias nyob rau lwm lub zos thiab lwm lub kheem thiab rau lwm lub moos ne ua li ntawd lawv yuav txua es taw tuaj mus rau qhov twg fij mus rau qhov twg lawm, qhov no kuv tsis paub. Thiab lwm lub teb chaws mas xyov puas muaj na, teb chaws Nplog ces yog muaj li ntawd. Ces yog li ntawd ces sawv daws thiaj li txua li ntawd, fij li ntawd mas lub roob ntawd ces nyob kiag rau ntawm lub zos Mus Mauj sab nraud, tus dej Naj Mam ntws kiag nraum lub roob siab ntawd ces mus kiag lub taw roob Phw Nas Nuas ntawd rau puag Thoj Xim Pam Mam, ces mus tshuam rau dej Naj Xas puag nrad lawm na. Ces zaj sab sij huam no ces kuv muab piav los mus xaus li no xwb. Es nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg sawv daws na mog. Ntawm no kuv yog Xeeb Txawm Vaj, muaj tej yam dab tsi zoo no kuv mam li ho tawm rov qab los tham rau peb tau mloog ua ke. Ua tsaug ntau.